Hello guys, now welcome to my channel once more. And on this video, I go show una things to consider before you go open a YouTube channel. Firstly, before we go start today yarn, if you're new on this channel, abeg, abeg, subscribe, hit the notification button for more videos. Before you go open a YouTube channel, you get these five keys, five key things wey be say you gats know before you go open a YouTube channel, dey create video. Because if you no know them, you go dey discouraged easy. Most people don come YouTube go because say they no know all these things. They think say YouTube dey very easy, and if you no know all these things, you no go fit stay. Understand? Most people, when they hear say, say if you come YouTube, say you go make money. If you come YouTube, say this, this and that. Say this person dey make 1 million. Say this person dey make 10 million. Say this person dey make $20 million. Ha! They go rush, say, but say make dem come, make dem to come make the money. I know say e dey sweet for here, but no be as e dey sweet for here, na so e be. Understand? Because in anything wey you go do for this life to make money, you go must work. Before you go make money in anything, so far say na this world wey me and you dey, you go work. Understand? You gats know many things. Everything get process. So you get many things wey be say you gats understand before things go begin better. Understand? Even people wey dey do business, you understand? You gats learn that business. You gats know the keys, the secrets wey dey for that business. Understand? Even everybody wey dey make money from that business get one thing, one thing wey be say dem dey do wey dey make the business dey move. Understand? And when it comes to YouTube, na that thing na wetin I wan share with you today. Understand? That secret, that thing wey be say many wey we know, wey others no know. Understand? Na wetin I wan share with you today. So wetin you go do for me now? Firstly, subscribe to this channel. Then secondly, relax. Make sure say you watch this video from beginning to the end. So, number one thing to consider if you wan create a YouTube channel, say you wan make money for YouTube, understand? One thing to consider na you gats know what you are coming to YouTube to do. Understand? You gats know wetin you dey come do. Whether na comedy I dey come do, whether na music video I dey come upload, whether na make I come teach people lesson I dey come, whether na motivational videos I wan post. So all these things na wetin you gats consider. You gats know them, say, man, say na these things na wetin I dey come YouTube come do. You go know say na this thing na wetin you go come do. Stand for that thing, dey do am. So that, you know, the reason why you gats know wetin you dey do be say, no be if you come today, you go post comedy. If you come tomorrow, you go post motivational video. If you come next tomorrow, you go post where you dey teach people how to make money. Omo, no be so e dey be. So you gats to stand for one thing. If na say na teaching you dey come teach for YouTube, you go know say, omo, na teaching o, this channel na is all about teaching o. You go come teach people. If na comedy, you go know say na comedy you dey come do. You go focus on comedy, try make you be the best for comedy. If na motivational videos, you go make sure say na you be the best. Say when dem search for motivational videos, say na my own o, na my own dem dey come search. Understand? You go make sure say na your own, that one wey be say you dey do, say you go try put your best there. Understand? No try make you do 1 million in one. No. Any channel wey be say dem dey do 10 things in one, e no dey really dey like person wey be say you wan focus for one thing, dey do am, dey do am better. They say if you dey do plenty things at a time, you no go even do one. You no go fit even better for one. Understand? So you gats know this, say this thing na wetin I dey do for YouTube. Say as I dey for YouTube now, say wetin I dey do be say I dey teach people something. Focus on am, make videos, teach people so that you go fit get audience. Understand? If you focus like that, e go dey easy for you to grow, because people wey dey come na because of that particular thing wey dem dey come for. No be say if I come watch video for your channel, I come watch video and that video na comedy, so I come say, "Ah, this comedy video sweet o, make I go check whether they get another comedy." As I come for there, I come dey see another thing. I come dey see animal. I come dey see people wey be say wey go ShopRite, wey just go dress. No, understand? The way wey e suppose be be say, if I watch that video and I like am, I go now enter the channel. If I enter the channel, come see video wey still dey like that video, e go help me make I subscribe, because me, na that thing na wetin I like and na wetin I want. Understand? So you gats know what you are coming to do on YouTube. Know say na that thing you dey come do, then focus on am, do am well. Understand? So number one, number two na consistency. Consistency really matters o, no be only for YouTube channel o. Consistency matter for everything wey you dey do for this life. Whether na YouTube o, whether na business, anything wey you dey do for this life, consistency dey am o. Say you be artist, say you dey sing. Ha, you dey sing, you go sing today. You no go sing. Dem no go hear about you. Na next 2 years dem go hear about you. Nobody dey even reason you. You see Wizkid or Davido, those people wey you sabi. If Wizkid no sing again, like he no post anything about music for 2 years, we no hear am. You go see say people go forget am. So na so e be for YouTube. If you post video today, try post. At least, even if you go just create a timeline, if na once in a week you go dey post, make sure say you maintain that once in a week. If na every day you go dey post, make sure say you maintain that every day. Understand? No post one video today, you no go post again till next month. And we get people wey dey do am, but those people wey dey do am, they no go get the same result wey be say the person wey be say e dey post video every day dey get. Shey you grab? So you gats dey consistent, dey post, dey post back to back, dey post, dey post, dey post. No reason anything. Just make sure say, omo, say na this thing o, this YouTube o, na business I come o, and I gats take am serious. Just dey post back to back. Make sure say every time you dey post video. Understand? You go, na wetin go help you, because once you don start to dey post video like this, dey post video, people come dey follow your page, dey follow your page, dey follow your page, you come stop to dey post. You no go even know when your subscribers go begin dey reduce. You no go even know when your views go dey reduce. Understand? Na small small, everything go just go. But once you dey consistent, dey do am, dey do am, you go dey grow, e go help you grow fast. And even YouTube dey happy for people wey dey consistent o. Ha, YouTube dey happy for them o. YouTube dey very happy for people wey dey post back to back. E go help you, they go dey bring your video up well well. Understand? And most especially when you say you dey consistent, your video come make sense. When you say people go play am, they go knack pem pem for the bed, say e good. They go knack you like, ha, YouTube go happy. YouTube go dey bring out your video. Anywhere wey dem search anything wey dey related to your video, they go bring am out. Because of what? Because you are consistent and you are making a great content. So number three, na say sometimes you go post video, you no go get view. You go post the second one, you no go get view. Most people, if dem do am like that, they go dey discouraged. And wetin I wan tell you be say, before you go start, you go create a channel, just know say as you dey come for this game, say this game no dey easy. Say no be as you just post one video, views go scatter everywhere. No, no be so. Views no go scatter everywhere. Na small small. E get wetin we dey call process. Understand? E dey take process. Na just na from gradually, gradually dey be. Understand? Make you no too take am like say, as you post video, say everybody come forsake you, say nobody even wan watch your video. My brother, no be so. Huh? No be so. Make you just take heart. Na so e dey be sometimes. If you just start for anything wey you dey do for this life, even if na business you go open, if you open your shop today, no be immediately wey you just open shop wey customer go come full everywhere, come dey buy business. Na small small, this person go buy, he go buy. If he like you, he don subscribe to your shop. Tomorrow he go come back again. Next tomorrow he go come back again. Na so e be for YouTube o. If you get one video today, if you get one view today, next video you get two view. You post another one, you go get three. Post another, you go get four. Na like that you go dey grow, dey grow. Before you know it, if you post video, you go get 1 million views. So me, I no wan make this video dey too long o. So our next topic is title. Understand? Most people no sabi title their video well. So before you go start channel, before you go start YouTube channel, learn how to title your video. Understand? If na teaching you dey come teach, most especially na una wey I dey tell this, because people wey be say na music video dem dey come, that one dey different. Understand? And people wey this particular one dey go to na people wey dey do something like entertainment or entertainment, people wey dey do gist and people wey dey teach people things for YouTube. Understand? Na why I dey tell this one. Your title really matters. Understand? Like if you dey teach people how to press phone, you go dey put everything, mostly how to do this, how to do that, how to do this. Always use that how to word. It's very important. And best way to do this, best way to do that, it really matters. Understand? So there are other ways to give people, to make sure say once people see this title, they go wan watch this video. Understand? Put better title wey be say if you put am, people go wan watch your video well. Understand? So no be if you just come, you go say, "Hey, my trip for Dubai, my trip to," oh no, nobody wan watch your trip o. Nobody wan watch anything for all those things for YouTube o. People wey dey come YouTube, na dem dey come find solution. Most of them dey come make dem laugh, make dem laugh away their sorrow. Most of them wan get information. Most of them wan learn. Understand? So now that's why your title go really matters, because your title na another thing wey go fit help your channel grow. So finally, the next one be say e get some tools wey we dey use for YouTube. Understand? No be everybody dey use am o, but I dey use am and other people dey use am. Example na TubeBuddy. Understand? All those kind of tools you need make you get am, make e dey help your SEO, make e dey help your video dey rank well. E dey help dey give you, make e dey show you better tag wey you go dey tag your video. Understand? All those things dey help wey be say if dem search anything wey dey related to your video, e go come out well. Understand? So when you consider all these things, number one, you gats know what you are coming to YouTube to do. Understand? Once you know what you are coming to YouTube to do, then another thing, you gats dey consistent, dey post video, dey very consistent, dey post video. Another thing again, the process. Try endure the process. If na one view you get, if na two views you get, endure am, still dey post. Once you know this, then put a nice title on your video. Once you know all these things, man, omo, you don grow, and everything wey you go dey do for YouTube, you go dey enjoy am. You no go even know when you go start from one view, two view, three view, subscribers go full everywhere. Na small small, understand? So, and I pray that this your channel wey you dey try open now, make everything go well for you. As you open am, na so 1,000 subscribers dey come, na so 4,000 watch hour dey come, na so the channel you go monetize am in Jesus name, amen. So if you really enjoy this video, please subscribe to my channel, hit the notification button so that once video land, e go ring for your ear, gbem gbem, say we don post new video. Abeg, na beg I dey beg. Tell your people say e get one channel wey dem dey use pidgin teach people something. Make dem come, make pack all of them come, understand? Because they go enjoy our video, no be lie. And we love you. Take care. Gbem.